Kipa umin, tuni kum 2023 amasapen a damna eipeu Pathen loupina kahin pen. Pathen in jong alamchang ahin gon jong hi intin, tunin amasapen in RC Somleng Media ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Chule, chulai Back to Life Rehabilitation Center a chaplain pa ahin, tohkhompi ho chengin jong, imacha chu kihi jongle chulai muna chaplain a dinga deisahna inei jal uvin ken jong amun ahin tu le tu hin Pakai lenggam na katongin. Muntina minu mipa nungah gollhang ihe jong um intin, ihelou lai jong um intin. Hijongle kei hi kamin hi hile Ginkholal Lalboi tin jong akihe in, evangelist tu le tua inam sung igam sung uva jo kham kham a camp crusade na jong che jing khat chu kahi in. Ale ken jong kana pohnat le kana lainatna khat chu hiche lai muna Back to Life a director pu kaloipa evangelist Haopu hin hiche lai muna Pakai a kona vahmang ho, khamna thei a kichem mipa, henlang gollhang hijongle, amaho jouse gelkhohna jal a chulai hitobang ahin bolna chunga, intipna chunga hin ahahsat anop ho ti jong veta louvin, kapohnat khat, kalainat khat ahi jal in kei jong chu imacha gel louhel in amun in kalut in, ahung um ho cheng toh jo kham kham in, jingkah sun nilhah hin Pathen thun kakimang khom uvin. Ale kakiman sung uva hin, imacha chu Pakai lhacha ho lah a lhasam loi khat gahi jongleng kapohnatna le kangainatna tamtah aum jal in, hiche lai a um hi amun amol hi veleu chun, mi ijat ham khat in jong asunlal mai thei hin, hijongle Pakai jal in abolpa hin Pathen songpuma na atoh jeh jong hi intin, security ahin, chuteng le secretary jongle a staff amuna atong ding, avengbit ding jong hoitah aumin, chuseh jong hitalouvin, lam chom chom a hiche lai muna taona a hindal mi jong aume ti jong kaga seidoh nomin. Chule hiche lai muna hin pohnatna khat neina pa chu ipi ham itile, amuna um ho hi mun danga rehab center hon abolpoi tina jong hipon tin, abolna ve hijongle kei chun kapui dan chu hile, Christian dihtah khat chu akampau jong ahin, aumchan jong ahin, akimanchah dan jong aboncha atheng ahi ngaidan ho te ho hi Bible a kona jong akimu dungjuiyin, nasatah in chulai mun hin kakihil uvin. Jingkah le devotion khat kamang uvin, sun le Bible kasim uvin, Bible quiz tobangin, thudohna le kidonbutna ho jong kabol uvin, nilhah teng le kikhopkhomna kanei kit uvin, hitichun asunga hin kivaipohna, lhagao thua jong hin jo kham kham a pan kala uvin, chule asunga um ho mipa jong aumin, gollhang jong aumin, khangdong jong aum kit nalai in, amaho koma akisei thupi pen chu chulai a na um ho jouse hi min rehab center a um ahi tin mu jongle, nangho in vang hiche lai mun hi Pathen thu a kitilkhouna mun ahi tin lauvin lang, Pathen cha hina dihtah nei puma napot diu, chuteng le na insung mi, na houbung miteuvin jong hiche lai Back to Life a hung um khangdong mipa hijongle aum jouse chunga Pathen loupina amudoh theina diuva pan nalah cheh diu ahi ti hi amuna kakihil nau khat chu ahin. Chule tu le tua um pate hin, gollhang ahin, naote ho, chate ho, khangdong ho in jong sei angai uvin, kitup tah in kachelha thei uve ti toh kaga seidoh tha nomin, chule muntina minu mipa hou lamkai ho in jong hiche lai muna um ho, atong ho jouse lhagao le tahsa a ahat theina diuvin, taona a neigeldoh uvin lang, neihin minphah jing uvin ti chu achaina pena kahin seidoh e, kakipah e.